Supanggosat dengan sira mansira. Kita lah terima kasih tu pesan langina anga bisa kita brown sakit tina pa bisa kita cano pun aliat Tuhan pa rido agosat irin ke kita hansia pa ya odo ana kita canen dohen kudu Yosua na pa ya odo kita duka berkademen di buku Yosua hai pa langina kita lamacan tehu endohin di Yosua na. Jadi yang terakhir dido kita candi Yosua tu bangsa Israel sira saga Yordan haik itu sira yakinan kahan sira subah fidinatan kanaan haik bu kita tewa fene sebenar ada bangsa sia adi tenatan kanaan di haik pa bangsa Israel nado sira sebenar sira rogoledak mo tu geberok tea fidi hai itu eta siram suka tea fidi neten dido musti opo pun atohnu te sira itu makali ako oli dilahin hede jadi eta kita odo buku Yosua na fidi lahin sepe subalukan do endohin dido opo ringe pun atohnu te bangsa Israel sira bisa dufa neten kana andi tu sebenar opo di ringe taho bedeleu hede fene ram ringe huke neten kana andi laute bangsa Israel petu hana dengan la opo pun matak nakena hudi petu endohin hadi kita bacaan ke di Yosua dido opo pun matak nakena hudi do gamdo jadi kita can balbalak dido Musa ringe mata petu opo ringe lepak Yosua ladagati Musa petu sira siuk gebarua ladu sendohi kota Yeriko di pa kita can gebarua di sira sendohi pi sira wala kota Yeriko di petu ada fina safidi hadi pifroni gebarua di tu latu fidi kota di ringe can ringe suka resen ringe foni gebarua di tu sebenar latu fidi kota di ringe can pena ada dibak mengen rogo fidi kota di pa ringe hama sirabu tahap di ringe foni gebarua di pa ringe niak latu di pena dui ko hai kimi teh raba la duka sira petu tahap tongi ringe pena yakutewa pena oplastala ringe hukenetena lautu kimi hai tu kami hansiak can hansiak hadi oplastala bapuna otekimi di gamdi ringe sama wai fidi masih teberau di pa kimi iko fidi masih bohin di adido kami can hansiak pa siram tako tirin gebro hansiak fidi kota Yeriko di siram tako petu can gamdido bangsa Israel sira hansiak pi makali hadi mohede petu gebarua di do sira musti ekatu beto fidi kota di sira tregunun subuh hadi bu gebarua di sira subah fidi rahap na jangela sa tu ringna huma di do berangin tu fata petu sira aku wahid sa petu du toho pa sirheka bu rahatong iringe laha fidi gebarua di pene ramang etakimi perhuda netenado kimi baraglidu yakomo tuna yabantu kimi hai pasira fane bisa pasira tafeke nahu pa sira siuk rahab di pene eta kami suka newedo ramak ku waiki kanam subudi ku wahad merah dido musti mengkali kai pihi fidineten sa la kami linga la kami eta kana muhuma di
petu etasane fidikanam humalalen dido geba di mata mo. Bu etasane subah dido ring tanggung jawab hewak. Petu sira prepa gamdita, petu sira oli gamdi, Yosua di, petu sira dohi, yero di hatsiak pa bangsa Israel nerentiren tu sira tewa kana bangsa Kanaan dido entak wahai. Rama opo hukeneten di laut sira. Petu kita canen dohen hadi opo renge sama wae Yordan sakit. Tu sebenar sira suba fidineten dido pas tu musun wae hat. Bu opo sama wae di la sira sogo wae di fidi wae bohin pa sira suba fiaki di. Sepotem wae Yordan di mano sakit. Bu yang migelik di kita candi do sebenar gamdi da ane roroen du suba fiaki di haike teme du puna tenik leeg du anam hana rohan siak hai acara sunat petu mangkali kita bisa odo fana hana sira fidi neten Kanaan haik sira musro dementirin bu opo siuk sira la du hai acara sunat leu sira han siak kempe eta bangsa sa suba la sapandi musu tu sira do tu puna beta isa mo bu opo renge skotak sira pahadi naken fene pesen opo renge lalan renge siuk bangsa Israel di puna isa las sira harap opo tu lalan resen tu eta sira harap opo tu lalan resen mo tidak mungkin sira puna gamdi tu siram takko bu opo suka ajar sira kimi du faneten na bukan wahan kimin kawasan hewak bu wahan yako ge bahadi hukeneten na laut kimi. Jadi anam hana rodi sunat sepo teme sirahan siak hai acara pasca sakit la sira anam beta opo renge tatik bau tu te bangsa Mesir tu sira pepe bangsa Israel tirin pa sira pelawan opo tirin sepe opo renge tatik bau polo ute bangsa Mesir di. Pa hana sira brangin fidineten Kanaan hadido tongi bisa sira nambeta bangsa Kanaan di bangsa ro fidineten Kanaan di tongi sira newe dido sira jaga pelawan opo pa sebenar ge hantirin pa leuk dido opo sabar bu sira leli mo petu opo fasa fene dengan haikla ringe musti tatik bau tute bangsa ro fidi neten Kanaan di. Hadi sepo teme Yosua di ringe gandi iko linga neten di pa ringe dobo tuge basa hadi daba hesatodo petu Yosua di ringe hela tong itu ringe tewa giba di mo pa ringe ni kafene kaina dosane kai kere tuha kami pi kamna musoro ringe fene mo yako kere tuha kimi mo kini musoro bu mo tu yako na olo fidi oplasala nage pangato. Pa kita belajar fene hadido naken fene giba di ringe story gamdi naken fene bukan ringe kere tuha giba samo tu ringe dido kere tuha opo. Jadi bukan kita hamala opo kere tuha kita bu kita musti usaha la kita kere tuha opo. Petu Yosua di ringe slesun gamparahe pa ringe tewa fene geba dido malaikat sa petu ringe nika fidi geba dido tagam dido oplasala ringe siu kami gemdo ringe suka chan opana kesniu di la sira puna hai. Petu langina na kita lanjut fidi pasal 6 la macan endohin fidi kota Yeriko di. Bu kita baca mahede do yakum suka peglina roroin malaikat tadi siraba kita di Yosua ba kita di naken di gamna eta kita nambeta endohin fidi Adam tu Hawa sira fidi waslale Eden di do balbalak di sira newe temuan modan tu sepo fidi sira puna dosa sira non dosa di do
sira puna dosa dido wahan tenik wahan sira can opo na liat wahan mo opo nakesniu tu tesira dido emsian ba bu sira can mo sira pelawan pa sira puna dosa. Petu opo renge tatik bau tu tesira renge suba sira fidi wasala eden di pa renge puna tenik hede renge siuk malaikat sa ala dakere fidi tohon nyolit gamdi wasala eden di tu todo tongi pa malaikat dido renge jaga tohon nyolit gamdi wasala eden. Petu hadido eneken fene kebasa oli beta gamdi waslale eden beta mo. Petu kita tongi tewa openak lihat wahan ajar kita fene neten kanaan dido opena lihat wahan banding fene neten kanan dido gamdi waslale eden tongi. Jadi neten hadi opo basa dia ute bangsa Israel di paneten di gosatirin ring suka huka ute sira. Bu sira rogo neten dido pidi tohon dido Yosua ringe dupatu ringe dobon tu malaikat sa hadida bahesa todo di. Pa hadido kita nambeta endohin fidi Adam tu Hawa. Adam tu Hawa sira suba wahan sira cano pona lihat wahan mo. Petu sira oli gam di waslale eden mo. Petu hana Yosua tu bangsa Israel na sira la durogo neten kanaan di bu musti sira nambeta. Do sebenar sira ptea fidi neten dido musti sira can opo na lihat wahan. Eta sira can mo do rama opo suba sira tongi. Pa kita can hadi minggu leuk haik do gamdi kita order fene sebenar hai acara sunat sebelum iko musuh dido gamdi da ane kita order fene roga akal semua bu eta opo siuk do hai rahek. Petu hana esniut fidi malaikat di ute kota Yeriko dido ada hede. Jadi kita lama baca ayat na hana fidi pasal 6 fidi ayat pertama sampai suba di ayat 5. Di kota Yeriko, pintu-pintu gerbang sudah dijaga ketat dan ditutup rapat-rapat supaya orang Israel tidak dapat masuk. Tidak seorang pun diperbolehkan masuk atau keluar kota itu. Tuhan berkata kepada Yosua, "Sekarang aku serahkan kepadamu Yeriko dengan rajanya dan semua tentaranya yang berani-berani itu. Engkau dan tentaramu harus berbaris mengelilingi kota itu sekali sehari selama 6 hari. 7 orang imam masing-masing membawa trompet harus berjalan di depan peti perjanjian. Pada hari ke-7 engkau dan tentaramu harus mengelilingi kota itu 7 kali sementara para imam meniup trompetnya. Kemudian imam-imam itu harus meniup trompetnya dengan bunyi yang panjang. Begitu kalian mendengar bunyi yang panjang itu, semua tentara harus bersorak dengan gemuruh, maka tembok kota itu akan runtuh. Lalu, kalian semua harus langsung memasuki kota itu." Jadi hana esniut fidi malaikat di sirala arhuda kota Yeriko di do akesniut di fene kimi musti puna gamna. Kimi egu imam pito sepotem sira sira leba oponak tabut nahu pa iko boli-boli kota Yeriko di. Pito tongi imam pito di sira tu trompet di bamsian-sian. Petu sira ika boli-boli di do sira opi trompet di. Leam sian lalan sian. Petu sira puna gamdi eta learne. Petu tu di lea pito di do sira ika boli-boli kota Yeriko di do eta lalan pito. Pa puna sepo gamdi teme do opi trompet di pa sakit pa
sira ladu holun pa ramak fat'a fidi kota Yeriko dido daguhu. Hadi opo nakasniut. Pa, mangkali kita bisa odo sakit do. Ina nakaneken di gamdo. Tarogo akal gamdo. Gamdo sepe opi trompet tu holon di bisa punala fat'a di guhu. Bu, kita nambeta sira mamba do bantu malaikat hadida bahesa todo. Sira nambeta fane eta siram suka tea fidi neten di do. Bara puna meget mo. Hai, opo nake lihat wahan. Tu opo dido geba kawasahat. Jadi eta opo siuk do rama tetap pengpuna. Tu sebenar tongi kota Yeriko nado kita tewa pide endohin hadi geber polo geran rua itu sendohin neten di sirafane. Pidi neten dido gebero dido mkele tirin. Peti sinon kota rotong ibu mkele tirin. Sirnon fat'adi mkele tirin. Petu eta sira tregu nake subuhat di haike do. Geba sa rogo beta mo. Petu sira ladu rogo kota di gamdo. Sira ladu hau neten di gamdo. Kuna beta mo. Bu fina opo prepa pene. Eta kimi haya nangis niudo. Ramak fat'adi guhu pa. Kimi rogo rahek. Kimi hau neten di. Petu sira puna hai apa nakis niut pa sira puna mohede tu dilea pitu dido Yosua renge siuk sira hede kemna hana fidi ayat 16 Yosua berapa fene Tuhan sudah menyerahkan kota ini kepadamu. Seluruh kota dengan segala isinya harus dimusnahkan sama sekali sebagai persembahan untuk Tuhan. Hanya Rahab wanita pelacur itu dengan kaum keluarganya saja boleh dibiarkan hidup. Karena ia sudah menolong mata-mata kita. Tidak boleh mengambil sesuatu pun dari semua yang harus dimusnahkan. Kalau kalian mengambilnya, perkemahan Israel akan ditimpa celaka dan bencana. Semua barang perak, emas, tembaga, dan besi harus dikhususkan untuk Tuhan. Dan disimpan di dalam tempat penyimpanan harta milik Tuhan. Jadi Yosua siuk sirahada fene rama fat'a di guhu kimi rogo pa nete nahan siak do kota nahan siak do opo siuk fene musti parhuda seppo. Jadi eta sane fidalale selain fidi rahab nahu malalen di do mata rohan siak gebarotu binatang rohan siak. Rama sepo pefa kota di eta sepo. Pa kimi bara ego isa mo la utenundiri tu hansiak dido opo nake hana opo tatik bau tu te kota di petu kimi bara ego isa mo tu eta kimi ego isa hadi opo prepa fene pefa pi gamdo tu rama gebaro di tongi dufa baut gam dikta. Jadi sira mesti skotak. Selain fidi ada ior gamdi emas, perak, tembaga, tu besi hadi opo siuk fene ramak ior dido oli gamdi opo geba sabara egu mo ramak ior di oli gamdi opo parama geba imam jaga ior di. Petu gebaro sira punahai sira iko boli-boli sira opi trompet teme sira punahai hansiak hadi opo tu Yosua basiuk sira di. Itu kita baca hanafi di ayat 20 gamna. Lalu para imam meniup trompetnya dan begitu orang-orang Israel mendengar bunyi trompet itu mereka bersorak kuat-kuat. Lalu tembok kota Yeriko runtuh. Seluruh tentara Israel langsung naik dan memasuki kota itu lalu merebutnya. Semua yang di dalam kota itu, tua, muda, pria, wanita dibunuh dengan pedang. Segala ternak, sapi, domba, dan keledai pun dibunuh. Kepada kedua orang yang telah menjadi mata-mata Yosua berkata, pergilah ke rumah wanita pelacur itu dan bawalah dia keluar.
bersama-sama dengan keluarganya seperti yang sudah kalian janjikan kepadanya. Maka kedua mata-mata itu pergi dan membawa keluar Rahab bersama dengan ayah ibunya, saudara-saudaranya, dan kaum keluarganya yang lain. Seluruh keluarga Rahab itu dengan hamba-hambanya dibawa keluar ke tempat yang aman dan dekat perkemahan Israel. Kemudian tentara Israel membakar habis seluruh kota itu dengan segala sesuatu yang ada di dalamnya, kecuali barang-barang emas, perak, tembaga, dan besi. Barang-barang itu mereka ambil dan bawa ke tempat penyimpanan harta milik Tuhan. Tetapi Rahab, wanita pelacur itu dengan seluruh kaum keluarganya dibiarkan hidup oleh Yosua karena ia sudah menolong kedua mata-mata yang diutus Yosua ke Yeriko. Sampai pada hari ini keturunan Rahab masih ada di Israel. Jadi kita can hana do lesson ansiek do jadi samarahe gamdi opo ba prepadi pa hadi bangsa Israel tewa tu resen hana do bukan siram hewa kadi pun musuh tu kota Yeriko di tu opo renge pun musuh tu kota Yeriko di pa sirah punahai hansiak sirah punah hansiak hai open alalen sirah rogo fedi pa hansiak gebero tu binatang sirah mata itu du pefa kota di atas epo ba Rahab tu gebero hansiak fidiring na humalalen di do sirah du selamat pa pesen haditongi kita tewa lalan demen jadi fidi apa nake lihat wahan haik ada lalan fido opo ringe musti tati baut hat ute kota sapi neten bangsa sapi seluruh junai napi bu selalu ringe puna tohon tongi ute gebero hadi entako ringe do ringe puna tohon lah bisa sirah duka selamat. Jadi kita nambeta balak di do opo ringe muslele junai na hansiak tu wailona bu ringe sadia waga ringe siuk noho lada puna waga sa petu gebro hansiak hadifi di waga lalen do sira mata tu wailona di mo tu opo dua selamat lau sira sepotem opo ringe tatik baut sakit kute kota Sodom tu kota Gomora bu ringe dua selamat lau te Lot di petu sakit pidi bangsa Mesir kita membaca bangsa Israel sira hai acara Paskah sira nambeta opo tatik baut ute bangsa Mesir di pa pidi baut polo di do baut di do opo ringe mata anamigiwa rohansiak pidi bangsa Israel pidi bangsa Mesir bu ringe puna toh selamat ute bangsa Israel ringe siuk sira kene kimi musti mata domba anak sa petu kimi tahu rahadi pidi hinolontean tu hinolonuban la etan kene kimi pake oplastala pa rama etasane fidalale do kibadi mata mo petu fina kota Yeriko na bu gamdihe gebaro hadi tahola Rahab kene kai musti gamdi pihi wahat meradi la etan kene fidi huma dido gebasa bararoga mo petu hansiak kaiwaito Rahab na kaiwaito hadi pakai Rahab na story dido bisa sira tea fidi ringu malalan bu etasane pakai modo makali sira odo pene bisa sira lawan tu bangsa Israel bu opo ringe muslele sira hansiak. Jadi video opo fasa pene dengan haik la ringe musti tatik baut bu tetap ringe sadia toh selamat tongi la etasane pakai ringe do kebadi bisa duka selamat sama rahek gamdi Rahab na pa
Rahna ringe pidi bangsa Israel mo bu ringe tetap duka selamat pa rama ringe tongi rogo bangsa Israel di ringe kawin tu bangsa Israel pa gamahik di do di bakatu keselamat kaduk pidi ringna ke nohon natin tongi adi do ya do luar biasa dita hana opo resen ringe musik kita mansia di do tiring pa ringe musik bangsa Msian ba mo tu tetap ringe musik gebaro di bangsa Hansia. Jadi ramak mido samenat kita tehu endohina tu nake luken ada hede tu kina kita kemudian ya bapak padi sira dobo malaikat di sira tewa kena sebenar sira rogo dido musti sira chan opo nake lihat wah pa Yosua tongi ringe siuk sira kene kimi rogo kota dido kimi bara egu isa mo tu opo siuk kene musti tefa iro di hansiat pa rama kita chan di minggu samene do sira punahai Yosua nakesni uti mau bu makali yanang story di snegan di he makali video yanang rokero yang suka tambah hede silakan. Oke, terima kasih opona lewan yang kita cana kakawal sira jadi bangsa Israel langit darogo sapane neten Kanaan atau kota Regikona kakawal Tuhan siap malaikat kaduk gandi bangsa Israel di langit story itu sapane hadis supaya bangsa Israel di bisa sirahai bebeta opona kes gedawahan eta sirahai opona kes gedawahan modo mangkali eta sirahai opona lewahan modo mangkali kota di kopi mo sira bisa rogo beta mo kalau seandainya oposisi sira musti ko boleh leam sian lalem sian sepelarne lalem pito di sampai lalem pito eta sirahai hadimo do mangkali kota di kopi mo la sira bisa rogo mo tagal eta sira fara nom hewa kayak kota di bisa kopi mo sira menyanyi di bukan sira lieno ba langai kopi mo tapi hadi opo na ke kawasa tagal sira hai opo na kes gedawahan petu hadi opo bantu sira opo yang mewa kopi tu pat arodi hadi tagal opo na ke kawasa ina sira masira kakawai Tuhan siap video opo na lewahan ada puna peringatan la ute kita sebagai geba yang ajar video opo na lewahan atau mengaku pakai opo Yesus opo na lewahan prepa hene kita mesti ajar opo na lewahan di lain seperti baluken. Petu kita telepon kita nage badosa, to kita mesti delalen. Kita mesti delalen pakai opo Yesus. Tagal ringel sadia neten hai langoi kita. Sama lagan gamna bangsa Israel rogo nete Kanaan atau kota Yeriko na eta sirahai opo na lewahan mo do sira bisa rogo kota di motongi. Jadi ada puna peringatan laute kita bahwa kita yang ajar opo na lewahan do kita mesti hai baik pakai opo na lewahan kita mesti dilalen pakai opo Yesus petu kita menuju lalen hedana kita puna opo na kesaksia sepofdi kita sohi opo Yesus kadu para kali yang kedua ego kita gandi neten hari ringi sedia bukan kita ikom hewa gandi neten gandi ringi sedia mo kita mesti sohi ringi kadu ego kita gandi neten hari ringi bersedia jadi kakawai Tuhan sia memang kita na sapan ya pastori nabo yang kena resen pelawan tu opo tapi opo na lewahan halangina kita belajar langina na berkat yang Yako dapatkan tidak opo na lewahan hana Yako bisa bagikan sakit laute kita siap bahwa kita mesti hara opo. Eta kita nan fara nem hewa do kota na kota Yeriko na gofi mo. Petu seandainya
kita de lale pakai opo Yesus kita katakan ben pakai opo. Bu eta kita sohiringe pakai ringe desendesen mo la sohiringe kado pada kali yang kedua mo. Lange ringe egu kita gandi neten hari ringe sedia mo. Do mangkali opo kado berada egu kita mo. Sekalipun kita rogo gereja, takkan kita pakai desendesen mo. Lagan gandi bangsa Israel na sira pakai sira hai hansia sapane eskira wahna di malaikat baprepa di hadikan oplas talasi malaikat di story itu bangsa Israel. Betu eta sira puna hai hansia tetap sira rogo sapane kota di. Hidalale di kota di hansia sampai bangsa Israel opo huke hansia la sira musnahkan geba hidalale wahan sapa. Wahan sira pakai opo mo. Cuma anafina di tuna keluarga wahan ringe pakai opo. Ringe can hai fene bangsa Israel na kabar di Mesir di do opo pepe bangsa Mesir itu baut opo puna pasira iko di sapane masih boh di tujuan langai rogo Kanaan. Jadi Rahab na ringe can hadi dipakai oplas tala. Makali etage bersia pakai opo hede dan makali opo ke selamat tong lo tesira. Buahan sir pakai opo mo akhirnya sir dupa baut eta singsikan kali. Jadi hansia endo itu di opo na lewahana da puna peringatan pada puna contoh la ute kita yang can ajar langina na. Eta kita hai opo na lale atau kita hai opo na lewahan tetap opo berkata kita sekalipun kita pelawan opo bu tetap opo kesle hede la ute kita karena opo di do rina lale la kita mesti teo pen kita nage berdosa kita nalale di kita teo pen kita na sapane kita ke berdosa layak tidak opo pupalalen mo. Betu kembali kita hara opo pakai opo tetap ringe tolong kita gandi ringe batolong Rahab na modo sebenar Rahab tongi mata tongi. Betu terima kasih opo na kelewahan yang sapane kita can sepo haike.